Tu się zaraz wydarzą, drodzy Państwo, niewiarygodne rzeczy. Zajedziemy z Bytomia do Katowic pociągiem w 17 minut. Jednym. O cholera, chyba jakiś premium cuk. Musimy dokonać szybką przesiadkę jednak. Mierzamy, drodzy Państwo, ku Szopienicom. Najbardziej na wschód położona dzielnica Katowic. Roboty na Bahnhofie trwają. Jadymy. Ależ klimacik, o cholera. Jakiś taki liminalny ten dworzec. Kulebele. Nie no, jest klasa. To jest to. To jest esencja tej ziemi. Jeszcze minus 10 stopni dodaje klimatu. Śpiki zamarzają w nosie. Jakieś 15 minut spaceru przed nami. Kierujemy się w stronę huty, dawnej huty Utyman. Od lat 70. huty metali nieżelaznych Szopienice. Kurczę bele, to ładne. Lubię takie. To jest industrialna architektura z cegły czerwonej. To jest sól tej ziemi. Zawsze to będę powtarzał. Odlewnia metali Szopienice SPZOO. Chyba w dobrą stronę idziemy, ale powiem wam, że jest taki mróz, że nawet w rękawiczkach ręce grabieją. Kurde bele. Niech się to już skończy. Dziwne rejony. Powiem wam, jak ktoś grał w Stalkera, to bez problemu by się tutaj odnalazł. Trochę podobne wrażenie jak te niektóre zakątki kopalni Wujek. O, jesteśmy, proszę państwa. Robi to wrażenie post-apo, że ten komin się jeszcze nie zawalił. Tam w tle wieża wodna, mocno już nadszarpnięta zębem czasu. Creme de la creme jest przede mną. Dawna dyrekcja huty Utyman, obecnie ruina i jedyna w sumie pozostałość, no dobra, nie jedyna, jest tu kilka zachowanych budynków po potężnej hucie. Świetny budynek w ogóle, genialny, z zegarem na wieży, oczywiście już dawno nie działającym. Przy tej pogodzie i tym klimacie, mroźnym wietrze, tym zimnie, mówię wam, wrażenie tutaj serio jest no mega upiorne. Dlaczego w ogóle postanowiłem się tu przyjechać? O tym miejscu i o tej historii na pewno w momencie, kiedy ten film oglądacie, już jest być może głośniej niż kiedykolwiek indziej za sprawą serialu Ołowiane Dzieci, który to miał premierę na Netflixie, który właśnie opowiada tą historię, która się tu wydarzyła. W zasadzie to Ołowiane Dzieci, czyli serial inspirowany tymi wydarzeniami, o którym wam tu opowiadam, już miał premierę, także ja zabieram się do oglądania i was też do tego zachęcam. One mają klasyczne objawy zatrucia ołowiem, pani profesor. A gdzie nie chorują? Rodzimy się, pracujemy, umieramy. Możesz mi nie pomagać, ale i tak się dowiem, o co chodzi z tymi dziećmi. Jak nie drzwiami, to oknem. Wjeżdżajcie! Jesteśmy w katowickich Szopienicach, w miejscu, gdzie znajdowała się niegdyś potężna, olbrzymia huta. Początki sięgały już 1834 roku. W tym momencie spółka Georg von Giesches-Erben otwarła, to nie błąd, to poprawne słowo, otwarła hutę cynku Wilhelmina. Potem ten zakład się rozrastał. Na początku XX wieku to był największy producent metali nieżelaznych, na pewno w Polsce, chyba też w Europie, i największy producent kadmu na całym świecie. Wszystko tu, te rejony, było to gęsto zabudowane budynkami przemysłowymi, administracyjnymi, szły tutaj tory kolejowe, jakieś taśmociągi, tego już tutaj nie ma. No, został się ten budynek dawnej tej dyrekcji, po tym cechowni została się wieża wodna, tu jakaś ruina, w tamtą stronę jeszcze kilka
jeszcze kilka budynków. Z jednego jest zrobione eleganckie muzeum. I słuchajcie, jak się to stało, że huta, miejsce, które żywiło, które stworzyło w dużej części, jak to opowiadałem wcześniej, jak w przypadku Huty Królewskiej, na przykład w Chorzowie, huta, która stworzyła Szopienice, jakie je znamy, tak? Przez to ściągali tu ludzie do roboty, do nich budowali te osiedla z cegły, to się wszystko tu kręciło. Huta, która z jednej strony dała życie temu rejonowi, stała się też jego trucicielką, jego zagładą, można powiedzieć. Otóż słuchajcie, w latach 70. Tutejsze dzieci po prostu zaczęły na masową skalę chorować, tak, omdlewały, miały tragicznie złe wyniki badań. I zaczęto się tym interesować, dlaczego tutaj to się tak dzieje. W tym temacie było zasłużone wiele osób, ale szczególnie znane i takie, zwłaszcza zasłużone są dwie postacie, Bożena Hager-Małecka i Jolanta Wadowska-Król, tak zwana Matka Boska Szopienicka, doktorka od Familoków, jest też książka pod tym tytułem opowiadająca tę historię. Zaczęły te panie między innymi badać te dzieci tutaj. Doktor Wadowska-Król przebadała 4,5 tysiąca dzieci, no i okazało się, że na masową skalę te dzieci tutaj cierpią na ołowice, są po prostu zatrute wydobywającym się z tej huty ołowiem. O ile wiadomo, że nie był to jakiś wyjątkowy przypadek w skali Górnego Śląska, bo wszędzie, gdzie żyto, gdzie mieszkano jakoś blisko tych zakładów, było jakieś skażenie, no ale tutaj przechodziło one po prostu, jak się to mówi, ludzkie pojęcie. Wszyscy ludzie tutaj wybitnie chorowali, żyli bardzo krótko, cierpieli na rozmaite choroby. Dzieci rodziły się tutaj z wszelkiego rodzaju deformacjami, z chorobami umysłowymi. Nawet specjalnie dla nich tutaj było tu po prostu tyle dzieci z chorobami wszelakimi umysłowymi, że musiano tutaj otworzyć szkołę specjalną. Tak jak mówiłem, po przebadaniu tutaj 4,5 tysiąca dzieci okazało się, że po prostu skala skażenia tego rejonu jest kosmiczna, zupełnie rekordowa. Były to lata 70., połowa lat 70. Doktor Wadowska-Król zaczęła o tym informować władze PRL-owskie, które oczywiście nic z tym nie robiły, a wręcz przeciwnie, utrudniały jej pracę. Przekonywali ją, ona na ten temat napisała nawet pracę doktorską, o ile się nie mylę. Przekonywali ją do tego, żeby ona nie publikowała wyników tej pracy, nawet zastraszano ją, grożono jej, ale ona niezłomnie dalej wykonywała swoją pracę. Zaczęła te dzieci wysyłać na turnusy takie lecznicze, na przykład do Rabki, do Limanowej, a władza komunistyczna oczywiście sukcesywnie wszystko zamiatała to pod dywan, no bo jak to mogło tak być, tak? Żeby w socjalistycznym kraju wspólnoty węgla i stali, obywatele socjalistycznego Górnego Śląska tu coś chorowali, tu coś było nie tak. Nie mogło tak być oczywiście, ale w końcu stwierdzili, że skala tego jest taka, że no trzeba coś z tym zrobić. Oczywiście nie żeby się przyznali do faktu, że na przykład w kominach tej huty były zamiast filtrów to jakieś po prostu niedziałające kompletnie atrapy, także ilość tych wszystkich metali ciężkich na czele z tym ołowiem, która tutaj szła do gleby, była rekordowa. A w połączeniu z tym, że popularne przecież na Górnym Śląsku było to, że ludzie w tych osiedlach Familoków, które tu były naokoło, mieli przy nich jakieś małe zagródki, w których sobie hodowali jakieś, nie wiem, ogórki, kapustę. To wszystko szło do gleby razem z wodami opadowymi. Także struta była woda, struta była ziemia, strute było to jedzenie, które oni jedli. Ta trucizna była w powietrzu, z tych wyziewów, z tych kominów. No po prostu tragedia. Stwierdzili, że dobra, bierzemy się za to. Burzono te osiedla tych ceglanych Familoków leżące najbliżej tej huty. Tych ludzi przesiedlono do zastępczych innych lokali położonych gdzieś dalej. I w najbliższym obrębie tej huty wybrano, o ile się nie mylę, wydarto 200 tysięcy ton ziemi, tej rzekomo najbardziej skażonej. Żeby jakoś uzmysłowić skalę tego potężnego skażenia, powiem wam tylko, że posilę się tutaj, żeby coś nie przekłamać, że jak w 2012 roku, 40 lat w zasadzie po tych wydarzeniach, a przecież huta istniała tutaj od połowy XIX wieku, w jednej próbce było 11 prawie i pół tysiąca miligramów ołowiu, a w drugiej 15,305 tysięcy miligramów ołowiu na kilogram, gdzie norma dla gleby w Polsce wynosi 18 mg. 18 mg kontra 15 tysięcy. 40 lat po wydarzeniach, o których opowiadam. Jaka jest puenta jakby tej historii, słuchajcie.
Jest tutaj kilka wątków. Oczywiście jest po raz kolejny pojawia się fakt, że błogosławieństwo Górnego Śląska, czyli potężny, wielki, nowoczesny na tamte czasy przemysł, który w dużej części stworzył tę ziemię, w wielu przypadkach też stawał się jej przekleństwem. I tu to bardzo wyraźnie się objawiło. Oczywiście kolejny raz wychodzi nieudaczność, zakłamanie i ogólna ohyda systemu komunistycznego, który po prostu zamiast od razu reagować i robić z tym porządek, próbował to zamieść po prostu pod dywan. No i jest bohaterstwo opisanej przeze mnie postaci, nie tylko tej jednej, bo tak jak mówiłem, tych ludzi, którzy się tym tematem i zdrowiem mieszkańców Szopienic, a zwłaszcza szopieńskich dzieci zajmowało, było więcej, ale choćby właśnie doktor Wadowskiej-Król czy Małeckiej-Hager, która narażając swoją nie tylko w zasadzie karierę, ale wiadomo jakie to były czasy, w pewnym sensie też swoje życie poświęciła się ku ratowaniu właśnie tych dzieci i tych mieszkających tu ludzi. A właśnie jestem u stóp tej ogromnej wieży wodnej, która tu wygląda jak po dosłownie ostrzale artyleryjskim. No, ale chyba do środka włazić nie będę. Ale no tak jak mówiłem, robi to wrażenie. Ta okolica cała, te resztki tego miejsca, ci niemi, że tak powiem, ci niemi świadkowie tej wielkiej historii i tej przemysłowej potęgi i tej wielkiej tragedii, która się tu potem wydarzyła. Nie wiem jak to wygląda od strony takiej, czy tu w ogóle w tym momencie podejrzewam, że tu nawet nie można nic zbudować za bardzo, zrobić. Jeżeli jeszcze te paręnaście lat temu tutaj były tak przekroczone normy wszystkiego w tej glebie, to nie przychodźcie tu raczej zbierać grzybów. Oczywiście w tym temacie jest wiele jeszcze jakichś innych ciekawych wątków, jakichś innych historii, ja go wam tutaj zaledwie tylko leciutko zarysowałem, że jeżeli może nie słyszeliście o tej tragicznej historii, ale też historii właśnie heroizmu, żebyście się coś tym więcej zainteresowali może. Poczytali książkę, obejrzeli choćby ten serial, no ale tak jak już mówiłem, teren cały tutaj i ten rejon, znając jeszcze tą historię, robi wrażenie mega upiorne i właśnie takie, jak mówiłem, dość postapokaliptyczne. Zachęcam was do zgłębienia tematu i poczytania coś o dr Wadowskiej-Król, o hucie w Szopienicach, o tym jak wszystko tu to wyglądało. Wam dziękuję za uwagę, no i muszę się stąd jakoś ewakuować, bo mnie zastanie w tym naszym górnośląskim Czarnobylu, bo w sumie można to trochę porównać. Oczywiście nie doszło tu do wybuchu reaktora w elektrowni atomowej, ale myślę, że termin górnośląski Czarnobyl jest jak najbardziej akuratny i tu pasuje. Dziękuję wam za uwagę. Zachęcam, zostawcie jakąś ocenę, może być łapka do góry, nie wyda się gorszu, i komentarz pod spodem. Być może ktoś z was właśnie oglądających ten film jest gdzieś tu z tych rejonów, z Szopienic, z Burowca. Może macie jakieś rodzinne właśnie historie związane z tą tragedią, która się tu wydarzyła. Może jakichś przodków, rodziców, dziadków, którzy na tej hucie robili. Bardzo chętnie poczytam, dawajcie znać, a ja się zmywam. Nara.